Kapitan Enteng! Mari Kuanang! Mari! Nay, sika met gayam, Kabadong. Papanam? Agpailiak, Mari. Abugem man met toy asom, Mari. Ay, hey, Brownie! Agsardengka! Hey! Saan met a sumardeng, Mari? Apay ngamin nga adda baut nga iggemmo aya? Self-defense laeng daytoy, Mari. Ay na, inayadem ti magna a. Ken no mabalin, ibbatam dayta baut nga iggemmo. Ta amangan no panunoten ti aso a bautem, ket kagatennaka. Nakabutbuteng daytoy aso, Mari. Ay, tumarayakon! Ay, ay, dika agtaray! Ay, Kabadong! Ayan ti nasakit, Kabadong? Annayko, ti gurongko, Mari. Ay. Apay ngamin a timmarayka? Amangan no adda ti rabies dayta aso, Mari. Ay na, nabakunaan met ketdi. Ay, agpabakunaka iti anti-rabies idiay health center. No apay met ngamin a dimo intali dayta asom? Naitsamba laeng met a nakabulos idi limmabaska. Apay ngamin a timmarayka? Annayko, annay, annay. Ay, nagsakit a talaga, Mari. Mabiit laeng ngarud. Awagak ni Mari Tuyang. Annay. Isu ti mangkadua kenka a mapan idiay health center. Annayko. Annay. Ay na, naan-anoka aya ngamin? Ay, kinagat ti asok, Mari. Ay. Ouch. Ay. Ay. Nairana ngamin a nakabulos idi limmabas ni lakaymo. Sa maysa, timmaray met ngamin, isu a kinagat ni Brownie a. Ay, unayka metten, Mari Kuanang. Kasanon ngay no matay ni Badongko? Isu ngarud nga inawaganka. Ta inka ipabakuna ni Kabadong idiay health center. Sika ti makaammo iti amin a gastosmi a, ta asom met ti kimmagat ken ni Badongko. Wen, mangtedak iti pagpleteyo. Ah, pagplete laeng? Ay, no adda magatang nga agas, ibagayo laeng. Mangtedakto. Itulodnakamin idiay clinic, Kuarog. Naan-anoka, Tata Badong? Kinagatnak ngarud diay aso ni Mari Kuanang, Kuarog. Ay, sus. Apay ngay nga intulokmo a kinagatnaka? Timmarayak a. Ngem kinamatnak met. Sa pay nagpardas diay asona. Ay, delikadokayon, Tata. Amangan no adda met rabies diay aso. Ay na, dayta ngarud ket. Ay, nagadu ket nga ibagbagamon, Kuarog. Ha? Agawaam ketdi, ta nay, innak ipa-injection ni Tatam a Badong. Amangan no ania ti mapasamak kenkuana. Ala, aglugankayo ngaruden, ta agrubbuattayo. Addaakon, Angkel. Apay nga itaka laeng? Intulodko da Nana Tuyang ken Tata Badong idiay clinic. Naan-anoda aya? Kinagat kano ti aso ni Kagawad Kuanang ti gurong ni Tata Badong. Nasken a mabakunaan iti anti-rabies. Ket no imbagak ken ni Kagawad Kuanang nga italina ti asona? Nairana kano a nakabulos idi limmabas ni Tata Badong. Naimbag koma met a, no saan ngamin a timmaray ni Tata Badong. Na, ay, nagkammalida a, no kasta. Kasla kastan a, duada a nagbasol. Mari Kuanang, 1 kilo nga asukar man. Ania pay, Mare? Ay, dayta laeng. Mabiit laeng ngarud, ta alaek ti gatgatangem. Wen gayam, Mare. Adda man damagek kenka? Ania dayta? Pudno kadi a kinagat ti asom ni Pari Badong? Ay, wen ngarud, Mare. Ay, sus. Sa pay nagngina ti bayad ti anti-rabies. Bareng adda pay libre nga anti-rabies dita health center a. Tapno saanak a magastusan. Diay la agas no adda nasken a gatangenda. Ay, isu a diak kayat ti agtaraken iti aso. Ni Kabadongto met ngamin. Adda imetna a baut, ket binilinko a saan a tumaray. Ngem timmaray met latta. Naimbag laengen ta adda anti-rabies idiay health center. Isu a bassit laeng ti binayadanta. Wen ngarud, Tuyang. Ket kumusta ngay ti riknam? Nasayaat met a. Kayatko laeng ti agsida iti tinola. Sa pay awan kuartata. Addan sa pay met nabati diay inted ni Mari Kuanang. Saan kadi? Ay, wen ania. Ania ngata no No ania? Dumawatta pay iti kuarta ken Mari Kuanang. Ibagam nga adda ti inresita ti doktor nga agas. Ket rumbeng laeng a mangted. Ta asona met ti kimmagat. Ne, mayat dayta a napanunotmo a, Badong. Adtoyen ti manok a gatgatangem, Mari Tuyang. Ay, agyamanak, Mare. Ket kumusta ngay? Nabakunaanen ni Ka Badong? Wen, Mare. Ay, imbag laengen ta impalagipmo. Tay? Adda gayam agas a nasken a gatangek para ken ni Badong. Nasken a mangtedka iti kuarta nga igatangko, Mare. Nangina ngamin daydiay nga agas. Saan aya a libre ti bakuna? Diay anti-rabies, bassit laeng ti binayadanmi. Ngem diay agas ket nasken a gatangenmi kano idiay ruar, ta saan kano nga available idiay health center. Ket diay intedko a 1,000 pesos ngay? Ay, naibusen a, Mare, ta pinagplitemi. Diay dadduma, pinagmeriendami. Ay, naglaing met dagitoy nga agassawan. Ta pati merienda, siak ti aggastos. Nay, napaulimekka metten, Mari Kuanang. Ania ngay, mangtedkan a iti kuarta, ta nasken a magatangmi a dagus daydiay nga agas. Sige, mangtedak iti 2,000 a pesos. Ania ngay, Tuyang? Adda kadi ti inted ni Mari Kuanang? Wen. Nalaka met gayam a mayalis ti alipuspos ni Mari Kuanang. Mano ngay ti intedna? 2,000. Ay na, nagmayaten. Wen, ket inton sumaruno, agdawatta manen. Irasonta dayta kinagat ti asona a gurongmo. Ay na, mayatak iti dayta a planom, Tuyang. Ay na. Naimbag laeng ta nakagat ta gurongmo. Addan pagkuartaanta. Papananyo, Mari Tuyang? Sadino koma pay ngay? Innak ipabakuna ni Badongko idiay ili, ta awan kano ti pang-third dose ti anti-rabies dita health center. Ania? Wen, pribado ti pagpabakunaan ni Badong. Third dose daydiay. Nairana ngamin a naibus ti anti-rabies dita health center. Ket? Ay, ket mangtedka iti kuarta a, Mare. Na, 3,000 met diay intedko kadakayon. Kurang daydiay. 7,000 kano ket ti third dose idiay pagpabakunaan ni Badongko. Nagdakkel met daytan. Dikan agreklamo. No intalim koma a naimbag diay asom, di saan koma a nakagat ni Badong. Ay, unay metten. Mabawasan man ti koleksionkon. Nagawaam ketdi ti mangted. Ta amangan no maladawkami iti schedule ni Badong. Delikado no saan a mabakunaan. Badong. Makitam daytoy. Ha? Ne, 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 ne. Nagadu a kuarta? Wen, dinawatko ken ni Mari Kuanang. Ania ngay ti imbagam kenkuana? Imbagak a 7,000 ti singirda idiay pagpabakunaam. Ina. Di adda ti 4,000 ta. Ta 3,000 laeng met diay bakuna. Wen a, inton malpas ti bakunam, gumatangta pay iti baro a sapatosta. Di uray sagduduata, Tuyang. Kurang daytoy, a. Ket adda met ti sag-700. Imitation. Anusanta pay laeng daydiay, a. Ti napateg, adda ti baro a sapatosta. Ay, na. Ay. No kasta ngarud, maysa a boots ken maysa a rubber shoes ti gatangek. Wen, ala, mapanta ngaruden. Sadino ti papananyo, Nana Tuyang, Tata Badong? Ibagam a, Tuyang. Agpailikami, Usep. Ania't aramidenyo idiay? Ket innak ipabakunaan ni Tatam a Badong. Ha? Third dose ti anti-rabies. Kasano met ngamin, kinagat diay aso ni Mari Kuanang. Masapul aya nga idiay ili? Wen a, ta naibus ti anti-rabies dita health center. Isu a nasken a pribado a klinik ti pagpabakunaanna. Kasta kadi? Wen, Isu nga itulodnakamin idiay pribado a clinic, Kusay. Mari Kuanang, apay a nakapannimidka? Ay. Apay aya, Mare? Dakkel ti parikutko, Mari Banang. Ania ti parikutmo? Kitaem man toy tersenak. Bassit lat karganan. Ay, ket gumatangka manen iti lakom a. Dayta ngarud ti parikut, Mare. Ta ne awanen ti nagbati a kuartak. Naa, kasano a napasamak ti kasta? Ket adu met ti customermo. Nagdakkel ti gastosko iti gurong ni Kabadong a kinagat ti asok. Na, mano ti dinawatda kenka aya? 12,000 amin, Mare. Ania? Ay, dakkel met nga agpayso. Kunak man, no dita health center ti nagpabakunaan ni Pari Badong, bassit met laeng ti mabayadan dita. Ay, diay first ken second dose dita clinic. Diay third dose, kapilitan nga idiay ili ta naibusen ti anti-rabies dita health center, Mare. Ngem agasem ngay ti 12,000 a dinawatda kenka? Adda kadi impakitada a resibo? Resibo? Resibo dagiti binayadanda a. Ay, awan met, Mare. Ay, no awan, amangan no pinagkuartaandaka laeng, Mari Kuanang. Inton sumangpetda, saludsodem amin a resibo tapno makitam no talaga a 12,000 ti gastosda. Amangan ngamin no inulbodandaka laeng, Mari Kuanang. Mano aya ti bayad ti third dose nga anti-rabies, Enteng? Ay, depende a no sadino ti pagpabakunaam, Dungngo. No pribado a clinic, ay, ket nangina a. Ti kuna ngamin ni Mari Kuanang, 12,000 amin ti dinawat da Pari Badong kenkuana. 12,000? Nagdakkelen. Impakitada ngarud ti resibo kenkuana? Saan kano ngarud. Yay. Amangan no nagulbod laeng dagiti dua. Kasta met ti atapko. Dakkel unay ti 12,000 a dinawatda ken ni Mari Kuanang. Adtoyen ti gatgatangem, Kusep. Agyamanak, kagawad. Ay, adda man damagek, barok. Ania daydiay, kagawad? Amangan no nakitam no ania ti ginatgatang da Mari Tuyang idiay ili. Sika ngamin ti naglugananda a nagawid ket. Ay, wen. Adda met sapatos, makmakan, badaw. Apay, kagawad? Ay, kunakon ket, pinagkuartaandak laeng dagidiay. Apay a naibagayo ti kasta, kagawad? Inusarda laeng ti gurong ni Kabadong a kinagat ti asok tapno makadawatda iti kuarta kaniak. Nay, papanam, Mari Tuyang? Ay, kua, Mare, iti ayan ti kumarek. Sige, ta innakon. Ay, mabiit man laeng, Mari Tuyang. Apay, Mare? Kumustan ti gurong ni Kabadong? Naimbaganen? Ay, wen, Mare. Naimbaganen. Ay na. Agyamankami iti tulongmo, a. Kitaek man ngarud ti resibo ti amin a ginastosyo. Apay, masapul aya? Wen a, kitaek met a. Amangan no inulbodannak. Ay sus, kasano daytoyen? Sapay saan a pudno a 12,000 ti ginastosmi. Mari Tuyang, kasarsaritaka. Ay, kua, Mare. Awanen, impuormi aminen dagiti resibo, isu a dimon ipapilit. Dinak man ul-ulbodan. Ammokon dagita panagrasrason. Ipakitam kaniak dagiti resibo a mangpaneknek a 12,000 ti nagastosyo. Ta no awan maipakitam kaniak, siak ti agreklamo idiay barangay hall. Nagawidka met a dagus, Tuyang. Kunak man no mapanka iti ayan ti kumarem. Ay, adda parikut, Badong. Ha? Apay kadi? Kayat ni Mari Kuanang nga ipakitata amin a resibo dagiti ginastosta iti anti-rabies. Ania? Wen, Sa pay ginastosta aminen ti kuarta nga intedna. Diak met impagarup a saludsodenna ti resibo. Ay, sus, kasano ngayen? Nasken nga agpanunotta iti solusion. Wenno saan, isublitan a ti sobra a kuartana, sakbay nga agreklamo idiay barangay hall. Ay na, Nana Toyang ken Tata Badong, saan a nasayaat a gundawayanyo ti padayo a tao, ta dakayo met laeng ti kababain. Ala, sige! Ditan ti naggibusan ti sabali pay a parang ditoy dramatayo, Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Charlotte Letes Celo ken iti direksion, Virgie Peclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Jopper Basit. Sound effects, Jun Rebotazo. Maysa pay a sagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panagdengngeg.